കിളിയെ കൊഞ്ചി പറന്നൻ കൂട്ടിലെ തൂലെ നിറയെ ചിന്നിച്ചിതറും കൊതിയായി കുറുമ്പേ കള്ളക്കുറുമ്പേ ഉള്ളിലൊളിക്കും നാണമെന്താണ് പുലരെ മുത്തിപ്പുണർന്നൊന്നാലിയാ Hi Karthik, this is Gopika. I wish you a very happy married life for you and Yuveta. Right from childhood, you know, we were very close together. We always fight, but we were very close. When I got married, I know how much you cried. I don't know how to cry now, but still, I only wish a full of happiness for you. I hope Yuveta will take care of you very well. And you also will take care of Yuveta very well. I wish you both want to lead a very happy married life. And ಅತ್ತೆ ಮಮ್ಮೈ ಯುವೇತಾ ಅತ್ತೆ ಬಂದು ನಿಮ್ಮ ಮನೇಲಿ ಇದ್ದು ಎಷ್ಟು ಮಾರು ಹ್ಯಾಪಿಯಾಗಿದ್ರು ಅದನ್ನ ಕೂಡ ಡಬಲ್ ಟ್ರಿಪಲ್ ಮಾಡಂಗು ನಮ್ಮ ಮನೇಲಿ ಹ್ಯಾಪಿಯಾಗಿರೋರು. ಸೊ ಯು ಬೋತ್ ಡೋಂಟ್ ವರಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಪ್ರಿಯಾ ಯು ಟು ಡೋಂಟ್ ವರಿ ಅಬೌಟ್ ಯುವರ್ ಸಿಸ್ಟರ್. ಶಿ ವಿಲ್ ಬಿ ವೆರಿ ಹ್ಯಾಪಿ ಅಟ್ ಮೈ ಅಮ್ಮಸ್ ಹೋಮ್. கைவிட மாட்டேன் சத்தியம் சத்தியம் இது சத்தியமே மாலை சூடிய காலை கதிரின் மேலே சத்தியம் சத்தியம் இது சத்தியமே ஒரு குழந்தை போலே ஒரு வைரம் போலே தூய்மையான என் சத்தியம் புனிதமானது. ಈ ಅಗ್ನಿ ಸಾಕ್ಷಿಯಂಗೆ ನಮ್ಮ ಅಪ್ಪಮ್ಮನ ಸಾಕ್ಷಿಯಂಗೆ ನಮ್ಮ ಕುಲದೇವರ ಸಾಕ್ಷಿಯಂಗೆ ನಿನ್ನ ಹೇಗನ್ ಕೈ ಬಿಡಲಾರ. Just go with the flow, enjoy the life thoroughly, live at a moment. And the moment I enjoy பண்ணிக்கோங்க. anything if you people get into fight or love எதுவா இருந்தாலுமே don't go to the extreme, end it right that night itself. I know they both were like very good couples, they gel like Yuveta Athiya she whatever Karthi tells she will be like okay only. I know that Yuveta won't say no, so they both will lead very happy life. கலாபக்காதலா பார்வைகளாலா பல கதைகள் பேசிடலாம் கலாபக்காதலா ஒன்றாசைகள் எல்லாம் சொல்லவே ஒரு நாள் போதுமா அன்பே இரவை கேட்கலாம் விடியல் தாண்டியும் இரவே நீளுமா என் கனவெல்லாம் நான் கண்ட நாளிதுதான் கலாபக்காதலா கலாபக்காதலா